Tinggalkanku sendiri. Di bawah batu nisan ini, opa sandarkan kasih sayang opa. Begitu dalam, sungguh ku tak sanggup ini terjadi karena ku sayang opa. Inilah saat terakhirku melihat opa, jatuh air mataku mengenang opa. Hanya mampu ucapkan selamat jalan, opa. 1 jam saja ku telah bisa hidup. 1 jam saja ku telah bisa senyum, opa. Di hatiku, namun bagiku, lupakan opa butuh waktuku seumur hidupku. Akan selalu menanti kita. Masuk dalam doa syafaat. Terus sembahyang. Manassa, o Puang Matua, kumua iamotu diona la sisarakmokan patang rabukna te indo' nene', to matuangki, ambe'ki, siulu'ki. Belanna, o Puang Matua, tontong bang payan lan pa'tangngarangki pa'inaangki tumba ia kapuanna. Pamanas to Puang Matua. Issan matu Puang inang la. Iamo to Puang, mama'kada tu penaangki totemo kumua ko. Kisoronganmo Puang te to matuangki, nene'ki. Tu mangka kirangi lino. La umpamatoto'kan sola nasang. Kumua moi ma'buda la kitingayo lan katuoangki di ma'rupa-rupa a'gan lan pabu'tu kamatakuran karangga. Lan katuoan tontong umparinai tu diona a'gan kasiumpuran melo. Mati olo mala'bi'mi sia kasiumpuran penambangki lan suruga. Perangi tu pa'pudi-pudianna te mintu' rapu. Ia manna sipatu naangkaran Puang lan attu iate. Belanna tang pakulla tangnga'na pa'inaanna. Puang kapenambangki lan suruga. Moi kitingayo te batang rabuk Puang, apa tontongkan mimpudikomi, tontongkan ma'kurre sumanga' belanna mipake. Untamba bilangi tu mintu' mamaseMi lan katuoanna naparannu te. Tontong rampang tu diona pa'kamase napalempan lako taumMi. Nasorong tama kombongan sallo'Mi tu bua-bua kapatonganan. Mairinganna Puang nasorong tama kombongan sallo' dunia teraja lombi barang pekerja sinode. Sia nasorong tama te tondok, o Puang. Mintu'na to nakanassai kumua, mijomai kaleMi, napake melo taumMi Puang. Sakka te mintu' to mala', nasorong te mintu' keluarga Puang. Nasorong tama kombongan sallo', nasorong lako te taumMi Puang, tu mipake mengkalangan lan kombongan sallo'. Ma'de lako Puang, tontong napomanda' lan kasilangan rara buku kapassiuran inde. TaumMi, o Puang, siulu'ki lako tu inan la kinungkaburu' iamotu patanan keluarga. Rondongkan Puang te mintu' keluarga, rondongkan te mintu' to mangngeranna tau budanna, o Puang, tu la pada-pada situnduan lan te a'gan iate. Lako tu inan la mentaun tu karampoamMi Puang, la ussundungi tu diona katuoan. Kene anak ampo, lai tu ma'jurenna, tang ma'jurenna, Puang, belanna ma'rupa takkalangan, rondong duka sola nasang, Puang. Tumbukan to Puang nasorong te mai tau budanMi, lebbikan nambah tu pa'buang, ba'tu publikasi. Kemala mepake lan pa'buang. Diperoleh to Puang, di tau buang, Tuhan, sibuk lan pake, lan ma'rupa-rupa kaparalluan katuoanna, lan dena to tondok, lan dena masalah. Natontong siria kabarangkosan di gunung kaleMi. Puang, kapenomban Puang, rondong tangga mata. Tang situru' mipagarri'kan Puang sola nasang. Da mipabalaikan, o Puang, belanna Kamu Puang sibung mati duka doro. Mana hukumbakan mati kalemi Puang, kumua Kamu la umpagarri'kan sola nasang. Ianate kusarro budangki Puang. Puang, Puang, mana musuhna to. Tau pemakawa. Tenang. Sia melo dio pempuang Puang. Na tontong rampang tanah. Miliki anak, sia kembali sallo'na massola. Hai jiwa yang penuh sesal, mengapa engkau berkeluh? Sebuah rumah yang kekal telah menanti datangmu. Kita nyanyikan NKB 166, 1 dan 2. Yang penuh sesal. yakinlah bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita sedetik pun saatnya. Ia selalu bersama-sama dengan kita dalam segala situasi dan hidup kita. Tuhan senantiasa memberkati kamu dan melindungi kamu. Tuhan menyinari wajah-Nya kepadamu dan memberi kamu damai sejahtera. Tuhan menuntun hidup dan kehidupan kamu dan menyatakan berkat-Nya di tengah-tengah kehidupan segenap rumpun keluarga saat ini, kau selama-lamanya. Amin. Di dalam cara pemakaman, jadi ada solo lagi ini, baru masuk acara selanjutnya. Sesudah itu kita pengusungan jenazah, dan di bawah nanti kita bersama-sama menyanyi O Yerusalem, baru kita doa terakhir di depan, di pintu Patane. Ya, jadi silakan solo dengan Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang Kau lihat Terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Di saat tak berdaya, kuasa-Mu mujizat itu nyata. Bukan karena itu nyata. Di saat ku tak berdaya, namun Roh-Mu, ya Tuhan, di saat itu nyata. Mujizat itu nyata. Ya, kalau masih ada, satu kali lagi. Tarui. Bapak Pendeta, iamotu Bapak Pendeta Jemaat Leatung sisola Jemaat Lebani, juga Bapak Pendeta adalah Ketua Umum Badan Pekerja Majelis Klasis Sangalla'. Lako Bapak kikua kurre sumanga', Puang passakkeki'. Tallunna iamotu ungkapan hati dari keluarga. Tu la naparampo tomatuangki Bapak Ronald. Lako tomatuangki dipersilakan. Kurre sumanga' tu waktu dinengka la parampo sama buku kada kami anak mate. Dikua tabe' lako Tuang Pandita, tabe' lako Kaulana Tondok, tabe' lako kita mintu' to limbong ma'tama rampak kabus pa'di sussa sia taduan mata sola nasang kami. Apa ianna kita to Sarani mintu' buangan kadanta, mintu' o'ko'ta la tontong tasorongan lako Puang Matua, susitu kitinayana Allah Ta'ala. Iamo kila aturan tingai te pa'di sussa sia to rombong mata. Denno pa'kada iate la mendadi a'di' bassi lan penaangki sola nasang. Nanni kila aturan lan pengkake'deki sia lan kake'deki. Denno pa'kadanna Puang Matua tu pirang-pirang allo mangka pirang-pirangi sola nasang. Lambi'ikan lalan, lan narrangi kami lako Guru, Tondok Kilumaru, Batak Kadokkerannukan. Iatu parampo duka lako pa'tondokan sia lako kita mintu'. Ba'tu kami raka anak mate ampo sia lako pa'ratuan. Allo totemo. La tapairi' angin tapaboiwoi. Lan allo totemo. Kikua kami iamo anak mate sola pa'rapuan, kita inna kami pa'rapuan sola nasang. Iamoto kiparampo lako indo' ambe' lan tondok kumua mandu' dikka' mipasiala rinding kipuana kami mipenanian, saba' tang mikainde' tang mikambe' lako sola nasang. Lako pa'tondokan, tu tang mikua allo, tang mikua bongi rampo sola kami. Undamu te jaman, sae lako te allo totoki, mama'ki, nandi', tapopempengke lan tarampak kamasussan iate. Naden naupa' sola nasang, tapaupa'. Namamasena pora Puang Matua, yuka boro'na mara Puang Sallo. Iamoto tu ungkapan hati tu naparampo keluarga, ullendu'i tomatuangki Bapak Ronald, lako tomatuangki kua kurre sumanga'. Langsung yang akan disampaikan oleh Bapak Pendeta. Sia kombongan sallo' sia mintu' to ma'jeren lan te attu totemo, la uakkeleina jemaat Leatung sola pira-pira jemaat lan Klasis Sangalla', la umparampo tanda kurre sumanga' diona tu pa'kamasena Puang Matua ullendu'i te rapu masussa tu sangmai'i sia sangmai' boi sia sau'na Lampio, Bebo, Lengko na tu masakke sia tantu duka rokko Enrekang. Sia ia duka tu lako kami kua kurre sumanga' lako kita sola nasang, belanna masallo'komi situang pa'kaboro' umparampanni tu mamasena Puang, undukungi te mai pa'kamayan lan te kombongan sallo'. Tontong bang kami massambayang ke lan katuoangki sia lan kamenomban-kamenomban dennopa na Puang tontong passakkekomi sola nasang sia umpasiriakomi kamarampasan umba-umba mini palingka katuoammi Puang la tontong urrondongkomi sia la ussisolangkomi. Jadi padamo to kiparampo dennopa na Puang passakkeki' sola nasang. Saya kembalikan ke pemandu acara. Yang disampaikan oleh Bapak Pendeta. Lako Bapak Pendeta kikua kurre sumanga'. Seterusnya, acara ma'penna' a'pa' iamotu pengusungan jenazah ke Patane. Jadi, lako pa'tondokan.